ishor mo bwsa no anuriya khe riya tongma Chakhamu belai ani bwkha kosto khamjak kha khamjak ebri bo thwngna musung bo thwngmaya kisa himkai no lengui khwktwi rok somchai bwslai rok somchai lengthango dere dere se bono tak bazal hospital o oxygen diwi ma tongo mo maso bono operation khainani nangnai ani mo bwsa bosor kaya swkang no rog manjakmani bwkhani bemar bo afuru 11 masiko tabuk 2.5 bosor choli tongkha tak pojonto doctor rok samani chwng operation khlaimaya ko Kalan takte buksong obo gotana kha khwai hatimara para Rwo Isha D gotana bini boys hingkhe matro 2.5 bosor siko chrai hingkhe ekdom naithokma bwkha mwkhang hingkhe thailom mung tongma khe rog ni dartwi jang kha saimaliya bino mokhe puila bahai kitam khe chengmani bin mo hingkha oko doctor nairi naikha oko bazal hospital o hingkai no puila tamgui nairmani bono bo kongrai hingkha doctor phunuk kata phunukai no bazal phunukai no oko bin mo kongraya bin mo oko kisa bwkhao problem tongo hinsao mono oko se phunugui di khwayo hinsao hingkai no khwayo rajesh doctor naro phunugui kata ga phunuka hingkai no bin mo agartala se phunukna nangnai agartala bayre ni doctor phaipurwo norok teke tanui bono phunuk di hinsao hingkai no जों agartala thangkai no teke tankha sabiso teke tanka bukha tanka ma pore mas kaisen pore khaino doctor phun khai kata tini oko bayre doctor phainai phunuk paisidi hinsao kai जों bono phunuk kya ga phunuk ma pore khaino bono operation nangnai hinsao bayre doctor ta orobo bwkhani problem hinsao bwkhani problem hinsao atin sao heart problem hinsai rita buru heart problem bono operation nango hinsao gate koita jaga phunugui bon bwkha hamya ni saimanka ikam engai tabu khaino iko skango monpurin dangam borli doctor phayo kata manipurni doctor phayo iko skang khwayo engai phunugui uka ega phunuk mani bo operation nango hinsao engai tabuk bono tak oxygen che ko bazal thangthangoi oxygen didi salawasi ma tongtase bon dili oxygen maru na mari usar tamungu hama nasai me dang hamya bubini langma hamya bo anda gi khukti rok somsawo lengo iko thungna rok musungoi bunya bong dolong nu khairok thalok thangka khano lama khani rukra rai khebasim no fit kalai thango bosa himu maya na bo bisi himaya nokla kaisa bara himchi maya jebu sigrok satno rok manjang maya borok phap manjang maya khai bo ebi sori digi da ke basim somjai khukti rok mokol gana rok bwslai somjai thang sar kai o bin mokha kisa ka hamgo phungla bin mong kang khe je mokha o ungko robon ma hang tongman khangar obo khai rugni date jang na boma darate jang hasiru sar saimaya ta ke baman boma haibin mokha dafu lengya du sayata na tu saya ke tagu rungni hoche da ati rok bang phake saimaya ta bukhoro bo bank ka samang sibula sa a khala ha ke inala namte bithi rok sari bo abu daw besalai kala besalai kadi bumaku besalai bo beba ka samamang buhok tep khola bukhok nang mo sibeba ka samang blasa kok de saima khaja man nin bung tamo sari puyo nang thangna rok damu so boi haike khasi ke thangna damu so boi thangke thangna mu sungo nang thang da mansa football rok ke hai rok khasi ke rok gulam rok thang da man mana mama bo thangna mung jago na nang bin dol rok kai sabo iko tak bani bosala songrong ta nge borok no ka hangkai o dada phaji rok ni bola ma kosa rok thaka nang bono rom manai ta o ma kulo nang thangmaya nang lengi rok donga nang jera rok to siap lengi bo ka phrai tongbono bo khosan dar no ba hangka o ma kulo nang bono ge ni se par khairi ra gya busuk jara ti himman bo busuk khla ni usuk jara rok thangi kisa rok him thakai no boleng ru ra ra kya iko wasa usuk bonga suk jara rok thang phakai nang somne ru tugui manai ta kalai rok jera rok to siap le kalai fit kalai tongphono nang tam kalai khensi sopre nai bin bota sung sia koi bar leng khata ba ke pa dele se salawase leng tongo salawase mangse lengo phungro ko lengo sari ro ko pan leng nai iko mia se dak don phaiman phat chang abe jota rok moza rok sokogoi se leng na se nai tui rok si jogoi yakung rok uko thana ma khai phisiu mia oxygen ni phekenyo ab to koi bar leng khana ta usuk jara pa se bosor salawase lengo কোন প্রকার খাজন তাস্করি হিলে খাজং তা করিয়াবো সালো একবার দুইবার ফুংসারি পান লেংনাই তিনি নিকে অক্সিজেন দরকার রিয়া খো কত সময় তলাং নাই কত সময় সকাইনো সিরো ডাক্তার ফোন খাইয়া কথা
oxygen dia ko boma hang thanglo binabo oxygen dia khai to agin hai hanya tongo ngai borok takai biti siri ta oxygen nangrana bono operation khai chin sakagin sao ke horogo boma hai bini le kono khজি somchai ro poder podro horogo khজি somchao lengna pursimi wasim phokai wasim no lengna pursimi khজি rok somchai puslai rok somchai thangta bon bkhawta mungo hunsa uko baka hamya hin sao nge amo ঠিক নাই jada ঠিক নাই jada nge jada sami operation khaya nangnai hin chata operation khaya koi tarik go sao uko January 29 tarik go thana nanggun sao bos go operation khlainai uko Manipur bo doctor sa uko Rajesh bor nai re bono iko Rajesh ke bor khwayo khwani Rajesh doctor sa hospital indabo nge bono omas ni 29 tarik hongken tong lachinai jana abu ko operation ching dong khapo rang bo suksan operation khanya bagai rang rok ba busuk san jeng singna jige kota nong le bom hai jinke rang puisa krin bagai ni ko telang bayang tong khata saro ko waisa puro bo ko Kolkata wa telang de hingka gai Bengali phan telang de hingka gai jeng ofari jang mani rang kri mang telang maya mang tongta ta borang khoksa ba gari gurui ta khoksa ban gurui bono rogi manjak pro bo matro ekro masi kona bosor se kaya ko apron থেকে bono operation khladini apron chimin operation khadin saka tabu suk jara telang maya ko ta telang maya rang krin bagai nyo arai bosor kai thangka nong rokhe jaga rok kri da tam kuno phalloi rok phono nai jeng kri da kiri jawa kiri mungsa phan phali nai jeng kri inke no asuk bosor osrai no ek bosor kai sin sikang bosor se kaya ko apro manjak mani taba arai bosor kai tong kha tangai asuk nilar khai tong tangai asuk balok kha amo kai ko rang bo kiri ang buni kam khaisa ba hajar khaisa ba ang marum da paisa no hadi da sana chiren da porin no bobo sak sure haya bole bono bo doctor ma talango ga tin bagai hi je khaisa jo rang si khati me ang tang mana ba ga tin bagai no tabuk to sin nung mai khe maya sin ti prasar bo ko ma so banai tongo ke bo ko borok phai ne phekemu soba khamu inko o samu o ba tabu khlai ma hai agiu tangai sik dati khlailia amo kai ko ang tam sai ko tabu khe baike sanna rengkha sini ti prasar rong kisa sobagra di mo kai ko itoro no goi boin no go suba maro kai ko ating nyo hi ta kai ang phone number na hari ko ngo khata anmo bwsano banchirna bagö kichano suba baide je ha sakani tiprasa tongnai rok takuk bukuk rok khagnang maya gnang rok ano kicha subawo anbo bwsano kaham kwrwngkhai operation khaioi kaham kai phainani wngthuk ani Google Pay hingkai 7630028094 Isha Debruma ko ani yong naklayo Serai purun hocine bo ruk ko jaka ngai thung mama ye bindar sono nugui yong rok ni thar thango ngai tuni mari phai bono bokhai thunam hungjak khena thungna mu sungjak bo bothang maya ngai kichi tian ukhanyo yong phayu kanyo bamma mai mari phata ngai bono kicha khairok jak bai ding ko operation khanyan bagai ta khukchong bukhukchong Suba bajan menani pesajek Isha Debruma oh Isha ani go yong Isha no basu rugi go ru kotor manjak riga su cere kaham cere nai tho asung ko ruk manjak khake bobri ki thungmana ba bindara song bin baisong tongo thungna musung bo thungmaya buibai tongna musung mo tongmaya serai 11 mars ni bini bekhani ru khamya ma gai sing bano ta khok bukhok sin ti prasa hani ba rok suwari kicha tam khai chu bano operation khai sing kam khai tu ni abu nang jot ta khong no ko bo ano busung nang busuk nasi se me amuk ti kalai ngo ngai bano ang ta buk tang khai nasi mang tong ni operation khai nang ta khai ngai bano operation khai kam da sa ko hai sa nya ishor than sang to bisa khai ngai to ta kho bung than ko bo ani busung no ang mungsa pano
falei nyanya kono sombab kore yani ko jaga bo kore jumi bo kore bono amina kai bukha bono so in khana gai sungsu bono mo so me to se kam khai cha to moni onek cherai kaham se to ani cherai ro bo thana mo su bono mathe i kosa thanga nya lengi tapsa kaina khusira somsa hai gai go ma bere je eta bukha teke ita hanya batai ta doctor bo bono sau kai go operation khaidin sau kai boro chubai me rang kri thana ni mo thangme o bongni phungo number code pad number jotono che takho bukhu jotono je mante 10 to 5 jotono subar gar bin bagai yong isani bagai hingke khazan takte buksong sing o Isha D borman bage kisa suba layana yang phaget do kisa bam thangsi nangbo phaget do bon kisa sa phaget do serai dom naithok na naithok sabagir di hingke nin bung kitam kha Rina de Broma ninke PUG debroma acha hingke obo omukhe brok ni nok obokhe brok ni songjanai nok na bong nok bo kisa sing phunglayan singkini kisa bam tonglagen do ha bong nok kisa phunglagen yang phasi di mong hingke borok ni nok anti ang nok borok nok bo kisa phunuksin obo hingke bong ni nok habwal phadi phadi yang mong hingke bong ni nok phadi bising lai da tong phadi bisingo phunuksin nongna yang kisa sakbai sidi tha mokhani nagna bini omaso 29 tarik operation sinai na nangli tam kalai bini Ang binana asal nana asal ya binana ira ang ke bini bumani buyung kata bobasui nong paran boro rogle chu suba lakhya bono operation ni khana kana rogle khana pano sobane kire ho kacha pano bam phaji tipo bang bam nang solia kostong ja khana bini o mas operation na ni nor khana jak na khana male khana yako tam Khana yako? erang sanan khana yako acha tabule khana kana take khana kata bahai norok ni hoite kisa sek suba laina nai norok buskang ada abog no o borong ni 29 tarik pu sobai mana na hai matong lagi jami kisa suba laina na an jam man tita nong paran borok le nong elakan borok suba lakhya sobane kire ho kacha pano buni yang ni hai kisa misa khanglai nok khanglai ne ke bobo sai me ko ba sobane kire kata khana ka ba to sobai pano sai me ya borok bo kemno sanma kari khona kire ko borok bo norok ngangke kemno sama da tang ha singno kisa suba baide para hisabai ne he sama kari ko tang no subari ni sing tang no pula sadrop acha amase pulia nung mo so jama pula sar egro maso rugman jama se tabo arai boson pore se norok suba deni bukhuk phayu na besana hamza ge da norok kam hamja pano sar bukha tong pano yak sugi hangai apur ko labla siu ki ro hangai buirok bo aso kok jukti rok bo sanai krei hangai youtube rok bo nugo hangai buile bote te rok pano besano banchi ro hangai sungbo obo hairok pano khaji an besano banchi ri nani ungto hunai maklai kata sar hingke khazan takte buksong oro do paran borok te kerikha sing bono suba laina osrai no bini paran borok no bang koyo norok bo nok khangai bazar khangai je suk mansak area gure borok no kisa phai suba phani nangthang hingke sing joto nai tongnai rok bo je suba no musung nai rok bo borok no kisa suba harja badi borok ni phone number burjak tongo google pay number burjak tongo ke tinin bagai sanglai chinai jotoron hambai।